And, and this is Victor. Victor but Victor also mm -hmm. uh, speaks some Italian. He's, man, also, I, uh, Italian. Uh, he's, also, he's also Japanese. Japanese. Oh, yeah, <laughs> that, <right>. That's it. <laughs> it. That's good. I mean, English is way better. My English is way better than my Italian. <laughs> okay, okay. Okay, so. Uh, nice to meet you. I'm just my lunch. Nice Perfect. to meet you as well. Uh, one second. Hi Maria. Uh, okay, try to find one second opening up. Uh, try to no. uh, before I. Um,

Good. Mm -hmm. Yeah, un was ho Messo solo passi, c'è altre persone qui. E non ti ho dato ancora. No. Uh, Mattia here is Miguel Bustamante from University College Dublin. Hi Miguel. Meet you. Hi, how are you? Hi. Second I am finishing to prepare. There is always some um. Okay. And um okay. So hi, Valentina. Hey. Ciao. Hi. Oh hi. sorry, okay. I uh, knew okay. <laughs> sorry, ciao. ciao. <laughs> Who knows? I I could uh, uh, stop by Sicily in one time, you know I have never been to the island. I've been to the ah. uh, I've never been to the main island. I've been to ah, the okay in Italy. In Italy, yeah. No, yeah. no. I've been to the little island. I've been to Stromboli. My ah Stromboli. House. Okay, okay. <laughs> uh, uh, so I've been to the little island, uh, not to the big <laughs> one. <laughs> ah, okay, okay. So you need to come to visit us. Yeah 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 definitely okay so well just one minute more and then we can start and then people will uh will um will come so very nice your first lecture so looking forward to the second very pedagogical i think even physics student would really appreciate that. <laughs> we yes. uh, there, there is a course uh, actually colleague uh, that is teaching a uh, mathematical method and she passed to her students there to, uh, to good see good some good. part of the modeling thank you okay so i guess we'll uh uh Boatage, boa yes now here is still not noite but the... okay so let's start recording.. So it's a great pleasure to have a second lecture from Professor Mattia Frasca from University of Catania in Italy. So please Mattia Thank you Stefanella. thank you to all of you that are uh, here also for the second uh, lecture. So let me share my screen and then let's go to presentation mode. Okay, I think it's okay. Okay, okay, so let me just uh, use the pointer, the laser pointer. Okay, so uh, lecture one was uh, the introduction about synchronization, and also we've seen uh, the mathematical models. First, the Kuramoto model, and then uh, the general model uh, with uh, coupled oscillators on uh, networks. So now I want to go to lecture two. Sorry for for that. Okay. Tokrat se bomo nekoliko bolj poglobili v stabilnost sinhronizacije. In zlasti bomo za razumevanje stabilnosti uporabili eno od najpogostejših orodij, ki se imenuje funkcija glavne stabilnosti. And uh, it is due to PECOR and CAROL, as uh, you will see in a while. There is also the reference. Uh, the work dates back to 1998, so uh, almost uh, 25 years ago. So uh, essentially, I will touch two topics the master stability function, and then uh, I would like to show you. very quickly what we mean with control synchronization and uh, giving you two examples uh, which are as we will see actually related to the master stability function technique okay so uh, let me do a very short recap where we left in the, in the previous lectures so at some time we started studying two examples of networks Where the units were Rossler oscillators. And uh, we had uh, resumed the result of a series of simulations uh, done changing the coupling strength. And our uh, conclusion, the observation of what we, we have seen, was that there are two types of networks: one which synchronize for large enough coupling strength. and these uh, scenario resembles uh, what was observed for the kuramoto uh, oscillators and uh, another case uh, where instead this does not happen so we were varying the coupling strength but we were not finding a synchronization and this was somewhat surprising because in both cases we have seen mathematically that the synchronous solution exists. so it is not a matter that in one case the synchronous solution exists and the other no but it, the difference is it uh, uh, stays into another uh, uh, property and the property i spoilered in the first lecture is stability so now we want to find a mm, uh, a, a demonstration i uh, want to find some uh, ins about what we observed, and we will do this by studying uh, the stability okay so let's uh, put uh, the, the problem into a uh, context so we have a reference model which is the top uh, equation which is exactly what we have seen in the uh, first lecture so we have uh, coupled I mean, we have oscillators, x i equal to f x i, which are coupled each other with uh, uh, generically functional h of x j through a network which we model using the Laplacian. So in the sum, uh, now you see the uh, coefficient of the Laplacian matrix. Uh, some definition some terminology more, uh, more specifically we want to study uh, what happens so the stability property of this state the state where all the units are equal each other and are equal to some signal that we want to call s s of t where this signal s has the property that it is a solution of the isolated dynamics. So this is something that we stressed uh, a lot in the previous lecture, and this is due to the fact that uh, the Laplacian is uh, zero-row sum, such that when all the units follow the same behavior, then the each uh, oscillator obeys to the natural dynamics and this is quite interesting because if the oscillators by their own are chaotic then they will synchronize through their spontaneous and natural trajectory um now to study the stability of this state s the, the synchronous solution uh, we have to do uh, some uh, uh, mathematical uh, passages uh, a little bit of uh, calculation how el Just uh, go uh, through the surface of, of this calculation. So I will not go in deep. Uh, and in particular, I uh, tried to summarize the steps into three conceptual uh, uh, passages that uh, we do. Uh, the first uh, I mean step zero consists in rewriting. Uh, The reference model in a more compact way. The compact way is represented by this equation. So x dot equal to capital F of x minus the coupling term, which is sigma Laplacian, Kronecker product of the identity matrix of uh, size small n. Well, n is the order of the isolated dynamics. So for the Rossler case uh, tree, and then h capital h of x uh, where what what we did we simply stacked together the state variables and this is x um bold face then we stacked together all the functions which i recall you are equal and this gives a capital f and then we stuck it together also all the coupling function the small h into the vector uh, large h so clearly i um, do not pretend to be clear in explaining why we get this form but uh, uh, trust me they are simply uh, simple calculation due to the definition to, of the stacked vector that we have used and this uh, will be the object that we will study so we will work with this a uh, question Doing essentially three steps. So, step number one. Step number one, we uh, linearize. So, and we linearize around the solution of interest. So, this can be done by considering, by defining new variables, which represent the deviation um, of the state vector at each node. With respect to the solution that we want to study was uh, stability properties we want to study. So this uh, deviation variable uh, we call eta, eta i. So we define one deviation variable for each node and we uh, and this deviation is defined as xi minus s which for us is the uh, nominal motion the unperturbed motion the motion of which we want to understand the stability so if we do uh this for all the nodes so again we define a stack vector that we call eta boldface and uh, uh we study its dynamics so how this eta changes in time clearly we, we will have to do x dot, deri uh, the derivative, minus s dot. Taking into account uh, the dynamics of the system, the coupling, the so our starting equation, again, I'm skipping the passages, uh, we get this uh, formula. Where, uh, what we get? We get, uh, and we could somewhat expect this, we get uh, a, a Laplacian of the, dynamics of the node, so uh, the Laplacian of f with respect to xi, calculated were Calculated around the synchronous solution. And then the same for the coupling function, so another uh, Laplacian term uh, again calculated around the synchronous solution. I mean, we skip the passages, but we can notice the particular structure of this matrix which is a block matrix where these blocks delta f are repeated into the uh, block in the, into the main diagonal why is so even if we have not done the calculation this uh, derives from the fact that we are assuming that all the units are equal and then there is the coupling term which is uh, this one So, overall, our system, uh, uh, this linearized system, it's a big system in terms of of the sides, uh, but we can work a little bit on on this. And so this is what we are going to do in the next uh, slides. Uh, so this is a linearization, which you probably are familiar with. Uh, very often we study with this technique the linearization around an equilibrium point and more or less we are doing uh, this is like the same passages with one important conceptual difference uh, the fact that when we linearize around a a a, a trajectory the, the synchronous one in this case we get a matrix uh, characterizing which is time varying okay so this is the Particular thing of this linearization. Next, what is the second step? The second step is again another step which is quite uh, uh, common when we study the stability um, or when we want to inspect some property of, of a system. And uh, what is this step? This step is to change. the reference systems so to introduce a transformation of the variables which in this case are the deviation variables eta that we have defined uh, to put in more evidence a property uh, the property that we want to to study so the stability so how we we construct this uh, uh, set of new variables apparently it it has few meaning what we are doing but then as soon as we will see the the result then we will understand why why is so we define a transformation here here a ma transformation matrix so we are doing a linear transformation of the uh, of the state uh, variables to introduce uh, to study the dynamics in a new reference system With this peculiarity, we are introducing a matrix T, the, the basic transformation matrix, which is uh, such that the Laplacian, uh, the transformer de Laplacian in the new reference system is diagonal. Okay, so in other words, T the inverse of T times L times T. is a diagonal matrix where we have all the eigenvalues on the one and the two lambda n. So here uh, in, in this step uh, un underline this step we have uh, an important assumption we have the assumption that this matrix l is effectively diagonalizable and i don't want to enter in uh, uh, all the Topological condition that can assure this. But let me simplify a little bit. If the network is uh, um, undirected, so if all the interactions are mutual, as we we, we have considered in, in our examples, and if the network is connected, then uh, This operation is uh, something that we can do without any problem. So we have the guarantee that the matrix L is diagonalizable. And even more we know something about the eigenvalues. The eigenvalues are all real, all non-zero. Um sorry, oh uh, the first one is zero and uh, all the others are positive quantities. Uh, so, we can order them in such a way that lambda one is the first, the smallest eigenvalue, and in particular zero, and lambda two and all the others are positive quantities. So, this is a property due to the fact that L is the Laplacian of a graph that I repeat is connected and made of and modeling mutual interactions. Then again, There is some uh, uh, mathematical step in the sense that we can derive the dynamics of x dot, so essentially differentiating this, uh, our definition, we get a formula when we have a series of products of matrices, uh, applying the uh, properties of the Kronecker product, then we reach a much simpler form which can be further simplified taking into account that this term is a diagonal matrix as we said here in this equation so the blocks that we obtain have a particularly nice form uh, what i mean with blocks I mean that uh, due to the fact that this matrix is uh, the identity matrix diagonal, the matrix that I have already circled is also diagonal, then all this expression is much less complicated than what we, we were expecting from the beginning, so it's indeed something that we can see as uh, Uh, n different blocks, so there is uh, some uh, decoupling, so using this smart uh, decomposition we can uh, see that our transformed deviation variable are governed by a dynamics which is uh, done, which is uh, written in terms of n, capital N, different blocks but these blocks have each a uh, the same form so the only difference that we see in this uh, uh, equation is the eigen value which appears in the formula but for the rest we have exactly the same form this means that we can uh, and this is step 3 we can uh, generalize our study so rather than studying uh, what happens for the eigenvalue lambda 2, then repeat the calculation for eigenvalue lambda 3, and so on and so on, we can do this study just once. Or, in other terms, we can introduce a parameter alpha, which we know is connected to the eigenvalues of the, the network, But we can for a while forget about the network, the specific network that we are studying. We can do a general study of this block, this elementary block, understand how this block behaves, and then at the end of our study, we can go back to the particular network. and particularize our conclusion for the particular network so all the uh, story here is to generalize this and to study a generic block a generic master stability equation what i mean studying this block as i told you the uh, this is a linear system okay and as i told you it's uh, a a uh, time varying system oh, but yeah, so the state matrix this one the df minus alpha dh is time varying but for the rest the system i mean, is, is is linear uh, we are in particular interested to to what to understand when this variable z represents the generic block when they go To zero. Why is it important that they go to zero? Because this means that the deviation with respect to the synchronization man, uh, solution is uh, zero. So we are effectively, very, uh, any perturbation is damped out. So essentially, the synchronization is stable. OK, so let's uh, study this uh, system. In particolare, as I told you, it's uh, linear but time varying. So, how can we study the behavior of this system? We need uh, to study through Lyapunov exponents. And in particular, we can study the maximum Lyapunov exponent, that in general will be a function of alpha here. And uh, we uh, can uh, draw the conclusion that when the um, when the uh, maximum gain value so the master stability function is uh, negative at proper values of alpha then we have synchronization so the concept of steps here are if the master stability function is negative then this means that this uh, variable z are going to z to to 0 so this means that uh, the, the deviation is going to zero. so perturbation is damped out but in which value which value of alpha we have to check uh, remember the the genesis of this the genesis was uh, the eigen values uh, diagonal so lambda 1 lambda 2 lambda n are the eigen values so we need to check this lambda max negative at the values alpha written here alpha equal to sigma lambda h in particular for n minus 1 eigen values of the laplacian and these n minus 1 eigenvalues are all without uh, all apart uh, lambda 1 equal to 0 in fact lambda 1 equal to 0 or alpha equal to 0 means that this coupling term is not existing so means that we are actually studying the uh, natural behavior so the, the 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 natural behavior of the um, of the system the isolated dynamics so this means that uh, for instance if our uh, um system our isolated dynamics is chaotic we will find the maximum lyapunov exponent characterizing the uh, isolated dynamics so for instance chaotic means positive lyapunov uh, exponent so in other words we have to distinguish between lambda 1 which is a case apart and all the other again values which affect the transverse dynamics first to the synchronization manifold so lambda 1 represent what happens to the dynamics along the synchronization along the trajectory and all the others have to be checked to understand uh, the stability okay now uh, in this uh, third step there is something really beautiful uh, in fact we said that we we need to study this uh, function and uh, what kind of functional dependence on the parameter alpha uh, we can imagine uh, i'm taking alpha real because as i said the game values of the laplacian for this particular case mutual interaction and the connect the, the network are all uh, real and in particular or non negative so what kind of behavior we can expect as a function of alpha Uh, but at the end, we know that the initial point, I mean, alpha, what we get for alpha equal to zero, is uh, a positive value because we say that the um natural dynamics is uh, chaotic and then we can have a function like this type 1 where um uh, uh, simple we never cross the x axis so all the values are positive and remain positive then we can have another case type 2 function where uh, at some point the function becomes negative and remains negative for farther values or for larger values of alpha so larger than uh, a picture and then we can have type 3 which are all the cases where there is a range of values this one where the function is uh, uh, takes negative values okay type 3 function can be also more complicated so we can have uh, Uh, several ranges but here, the other important thing is that uh, there is a uh, finite interval of uh, values of alpha for which we find negative values so type 1 networks type 1 uh, case study are uh, without any of because if lambda max is always positive uh, we can try any set of eigen values but there is no chance to to see synchronization in the network type 2 is a very lucky case because uh, we can move the eigen values such that they are placed all beyond the threshold how can we do this and we can do this because uh, look look here we have to consider sigma times the eigen values so we have this sigma which we can take as control parameter and increase it uh, until we satisfy this uh, the condition in type 3 the uh, meet, uh, meeting achieving synchronization so meeting the condition for synchronization becomes uh, a little bit more tricky so more in this slide so type 1 networks as i told you are never synchronizable so there is no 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 type 2 we say that if we call alpha 1 the smallest value so this crossing value here okay so the smallest value for which we find the negative values of uh, of the function then type 2 uh, networks can be synchronized provided that uh, sigma is larger than alpha 1 divided by lambda 2 so what this means this means that also the smallest non zero eigen value of the laplacian has crossed the, the threshold so if this is true for lambda 2 then clearly also all the other eigen values are on the right of alpha 1 so in the safe region very interesting because this is the behavior that we have found for the first case study of the Rossler network where it was possible to induce synchronization to find synchronization by increasing sigma for type 3 for type 3 then we say that all these eigenvalues have to be here so in particular we should have that Lambda 2 times sigma has to be greater than alpha 1 and lambda n times sigma has to be smaller than sorry, this is alpha 2. So the second threshold, this point here. OK, so we can define two thresholds, alpha 1 and alpha 2, they define the interval. And then we have to check, so this is 2, uh, we have to check. if sigma lambda 2 is greater than alpha 1 and sigma lambda n is smaller than alpha 2. So the largest eigenvalue is still in the region of safe behavior, synchronization, and the smallest is just entered, has just entered in that region. This condition, if we work a little bit on that, requires that Uh, the ratio between lambda n and lambda 2 is uh, smaller than the ratio between the two thresholds. So, in this way, we can see uh, a property. Uh, in fact, this is conceptually very, very nice because the ratio between alpha 2 and alpha 1 is a property of the units we are studying. the rossler to be more precise it's a property of the dynamics and the way in which uh, we couple it so the coupling function so if you uh, let me for a while go back let me also uh, cancel a little bit this okay considering this which is what produces the master stability function here we find Uh, we have a block which depends on delta f so the dynamics and delta h so the coupling function but the network is no more considered here we are generalizing this parameter alpha let us to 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 do a study which is independent from the network so back on this condition that i was commenting we have On the right, alpha2, alpha1, which is a property of the system and its coupling function, that we compare with a property of the eigenvalues of the Laplacian, so of the Laplacian, so ultimately a property of the network. So, with this master stability function, we separate the effect of the dynamics and coupling function with the network. We do a general study for the system and its coupling function and only at the end, at the final step, we reintroduce the network and in particular we can find, we can compare uh, these two property network and uh, dynamics, and see the interplay of the two things in generating or not synchronization. Okay, let's uh, now apply what we have uh, understood, what we have uh, derived to our example, which I recall you was a network of uh, 10 nodes. We can calculate its Laplacian. This is clearly a little bit boring, so it's skipped. And from that, we can uh, use any uh, program for numerical calculation to get the eigenvalues. In particular, they are, uh, the smallest non zero eigen value is uh, lambda2 0.19 uh, and the largest the largest is uh, 5.01 okay with uh, the uh, first uh, coupling function so the first case study that we have analyzed uh, in the first lecture was using in that first case we were using coupling through the second variable acting on the second variable dynamics then if we run the master stability function uh, we obtain that uh, we get a type 2 function characterized by a single threshold alpha 1 which is in particular equal to zero. 157. So this means that we have a, a confirm, theoretical confirm of the behavior that we have observed in, in, in our simulation. So increasing the sigma, it is possible to synchronize this network. If we change now the coupling function, so if we now act using the second the first variable x on the first variable dynamics and run again the master stability function analysis now we get a type 3 function so if a function where there is a finite interval of values for which lambda max is negative and this uh, interval is uh, as uh, two extremes alpha 1 and alpha 2 written uh, here in in this slides if we calculate the ratio between these two threshold we get 24 uh if we calculate the ratio between the eigen values we get a larger number which means that we have found an explanation of why we were not able to synchronize this network so we were increasing increasing sigma but never finding a synchronization so what happens is that uh, if sigma is very small then all the eigen values let me go back to to this maybe this is is that so if sigma is very small then all all eigen values are here okay then as soon as you increase sigma sum enters here but you are not able to pack all the game values in the in this region because as soon as lambda 2 is inside here so it overcomes the the threshold then you have that lambda n and possibly others go uh, escape the, the safe region from the right so they overcome the second uh, threshold so this is our Uh, I mean, the explanation of uh, uh, the behavior that we have observed and uh, uh, just to give you the reference that I mentioned at the very beginning, this is uh, the main theory is found in uh, this paper, Pecor and Carroll, 1908, and then the introduction of the three types is done in another paper uh, uh were the first author is Stefano Boccaletti. If I re remember well, it's a, a physics report. Okay. Now in the remaining time so I have a little bit less than 20 minutes, I want to spend a few words on control of synchronization. What we mean with control of synchronization? We mean uh, uh, two problems. So thinking about synchronization we can have two problems the first one is something that that derives immediately from what we have said so far so for instance the second our second example is an example of a network which does not satisfy the condition for synchronization because the eigen values of the laplacian are outside the Bounds of the master stability function. So this means that we have a network which spontaneously does not reach synchronization, and we can uh, formulate a control problem in uh, trying to, to, to achieve the goal of synchronizing the network. The second uh, uh, problem which arises is uh, uh, the following. is the fact that even if the network reaches synchronization also without any control so any intervention from from the external then it does following its following a trajectory which is spontaneously chosen and we don't have control on this so we may ask to the problem of steering the system towards not the a self organized solution but a specific trajectory that we want to define with a reference system that we introduce from from the external so how can we do this so our uh, first idea could be this one so let's uh, start again with the coupled dynamics sorry I'm jumping back and forth between the formulation with uh, adjacency the coefficient of the adjacency matrix and the uh, coefficient of the laplacian matrix but i hope that this is clear so the two matrices are uh, uh, related so the two formulation perfectly equivalent so we start from the coupled dynamics that we have seen uh, already several times and uh, sorry about this and we had a uh, control term. So an input for each uh, node of the network uh, or the control law is very, very simple. So something very natural. So we take the difference between uh, the reference trajectory that we generate with this uh, dynamical system and we take the, the, the difference between this reference trajectory and the trajectory at the node, so the the state vector xi. Then we multiply by a proportionality factor and we insert this in uh in, in the equation of the dynamics. So mm, we do something uh, we do an action which is proportional at each time instant to the error that we have The largest the error, the stronger will be our action. If the error, if the difference is zero, then we will not do nothing anymore. So, uh, visually, uh, in terms of networks, what we are doing is the following: we have an original network, which is represented with black uh, dots, and uh, we have a series of links, the, the black uh, uh, lines. And we are now adding another node, where the dynamics is the one that we have specified on the bottom of the slide, and we are connecting this node with all the others in order to generate the control signal that I have introduced. This could be an idea, but let me say that if the network is very large, we immediately realize that it's not really effective So, the next question that I will uh, ask is if we can do something better. And something better, uh, from a practical point of view, is to avoid the application of this reference to all the nodes of the network, but uh, apply only to a series of nodes that we call uh, the pinned nodes. Um, so, practically you you find why this is much more uh, useful but how so can we how we uh, why we imagine that this could work so why this approach could be uh, efficient because we with this approach that we call pinning control with this approach we are exploiting the interaction that are already in the network so I would say that the approach on the left is the most, uh, the, the first thing that we we think to do. But it's also not an approach really exploiting the network that already exists. The approach on the right is something that has to be evaluated, so it can work or it cannot work, and now we will see when it is possible to do or not, and when it is not possible but it's something which is more efficient because it exploits already the network which is in the system so it already exploits exploits the fact that the nodes are interacting each other so this slide i, I simply uh, recap this so this strategy is called the pinning control it is based on acting only on a subset of the nodes of the networks, which are called the pinned nodes while the virtual the new node that we add so the node that we use to generate the reference trajectory is called the, the pinner okay now the core idea and you will see that uh, uh, this control problem is not nothing new but it's simply something uh, uh that in the uh, previous slide we have already seen. Suppose to generate a trajectory, then uh, uh, reference a trajectory with the same dynamics of the network. Suppose that uh, uh, we mm, pin only a subset of the nodes, so we use a control form Similar to what we have already seen, so the difference between reference and node variables uh, that we apply only to a subset of the nodes. So we introduce uh, variables delta i, which can be zero or one zero if the node is not controlled, so not pinned, one if this controlled. Okay, now the key point if we use this approach. Uh, we are doing nothing else than another network which has one node more. So what we have defined effectively is an augmented network. And if we call s of t as uh, the, the node number n plus one, so the, the variable associated to this node n plus 1, then what we the equation that we have written on the top of the slide can be restated in terms of a uh, uh, of the paradigm that we have seen so far with only a small difference the small difference is that we cannot use a ij but we have to use wij So we need to generalize a little bit the type of interaction, in particular. Even if we were starting from a network which was undirected, here the reference node is influencing the, pin, the pinned nodes, but not vice versa. So the network is no more undirected, but now is directed. This is the first difference the other difference is that the original links are weighted by the coupling strength sigma the new links that we have introduced are coupled are weighted by the control parameter k so in general our network is no more undirected and it is also no more unweighted so it is a directed and weighted network so i was uh, very fast, but the machinery of the mass stability function can be applied also to this network with uh, some uh, uh, clearly uh, the theory has to be readjusted uh, a little bit, uh, but the main idea, linearization, etc, uh, etc, et applies. Uh, the main difference that now we have the most general case la pla uh, which are uh, uh, complex uh, eigenvalues, so we don't define any more an interval but we define a region of stability then also the diagonalization step is less trivial but essentially we uh, the, the, main machinery remains uh, the same so sorry about that but i don't have the time to to go through the details so what i want to to point out is uh, this uh, more generally interesting uh, result, the fact that uh, the synchronization problem, the, the control problem uh, is equivalent to a synchronization problem in the augmented network. So having that all the variables converge to the specific trajectory that we have generated is Perfectly equivalent to the synchronization condition in the augmented uh, network. And so this is a result due to uh, Francesco Sorrentino, Mario Di Bernardo, Franco Garofo, and Roncen in this paper. So, in control of synchronization. Then, clearly, uh, one can apply uh, at this point, one can study. if the network is synchronizable and then understand if the control problem has a solution uh, clearly then there are a series of interesting question that uh, arise so if we can have some idea some a priori idea so some guess on which nodes are best uh, choices for uh, pinning even without uh, explicitly uh, calculating the matrix uh, associated the new network, the new eigenvalues, and so on. Um, and there are a series of results that are, uh, have been uh, done in this direction. The first attempts were uh, focusing on uh, selecting uh, uh, the nodes to pin based on their degree, and then there were Two theoretically very nice result, which were pointing the attention to the fact that if the director network admits a, a spanning tree, then control can be achieved by using a single root node. If this is not the case, then we have to use more nodes. Pay attention to this uh, very interesting consideration that if uh, I mean that this theorem tell us that it is possible to do it. So if the network has a spanning tree, then it is possible to use a single pinning node, in particular, which is the root node. But this theorem tell us nothing about the energy which is required to do this. So this is theoretically possible, but it requires much more energy as we can intuitively Uh, understand if we instead of pinning a single node, we pin more more nodes. But important thing that this is possible. So the strategy uh, is effectively effective. And we also have condition, topological condition to state a priori when this is possible or when it is not. Okay. Uh, finally now I have just five minutes uh, I want to quickly go through uh, the main result of uh, um, one work that we did along with uh, Valentina and uh, Vitoratora which is a uh, uh, um, related to uh, so it's another synchronization control problem uh, related to what we we said so far so this time we asked the question if it is possible rather than synchronizing the whole network just synchronizing a sin a a, a group of nodes so why synchronizing all the network why not synchronizing just a group of nodes so we have formulated our strategy and our strategy consists of adding uh, links to the existing network. And uh, this strategy is uh, uh, general, so I will not go into the details because five minutes is uh, uh, too short time, but I will just show you an example. Um, maybe I will skip all the mathematical details, uh, saying only that the approach is based on the mass stability function so this is why i have put this slide here at the end of the presentation of the mass stability function so let me go to the example because it's nice and it has a nice interpretation so suppose that we have this network and we want to control to synchronize so to control synchronization of nodes 4 and 12. Using the result of the paper, the result that I have not shown, uh, we uh, have a strategy to add links to obtain this. And in particular, the strategy consists of adding links in such a way that the two nodes, 4 and 12, in the new network, so in the network with the added links, have the same neighborhood. So node 4 is connected with node 3 and node 14 while node 12 is connected with node uh, 18. So what we do using the result of our approach is to add a series of links here represented with dashed lines which make node 12 linked to the neighbors of node 4, 3 and 14 and vice versa node 4 is connected with node 18. In this way, the two nodes have the same neighborhood, and they also have a sufficiently high number of neighbors. This is another condition of uh, uh, of the theorem that we have uh, obtained, and parallels the fact, so this i degree parallels the fact that uh, in type 2 networks, uh, as we have seen we have to increase enough the coupling strength this is more or less acting in the same direction so let's see what what happens the network without any uh, intervention without any control is not synchronized this can be seen by looking at the error uh, the general error so the overall synchronization error but uh, in particular the two nodes 4 and 12 are not synchronized because if we expect the synchronization error between these pair of nodes, we get the red curves, which again is not zero. So the two nodes are not synchronized. Now what happens when we add the, the links uh, following the result of our paper? What we get is that the network is not synchronized The blue curve is still different than zero, but the red curve here in the bottom plot after a transient goes to zero. So now we are asking uh, the problem of synchronizing a subset, and we have shown that this is effectively possible using this approach. But interesting is the fact that what you could think if you forget about the network. So to add the connection between 4 and 12 this is not a suitable strategy because if we connect the two then what we have is that the synchronization error between the two is still different than 0 and now in really 2 minutes i want to go back to something i i told you at the beginning the first lecture i told you that uh, Historically, synchronization was first studying for pairs of uh, chaotic uh, uh, oscillators. So, if you have two pairs of chaotic oscillators, so suppose for a while that four and 12 are not embedded in a network, but they are two isolated nodes. Then, according to the first uh, historical result, one possible strategy is to, to link the two. So, if the two nodes are isolated, then uh, Using a link between the two is a suitable strategy to induce synchronization. However, what is suggesting this analysis is that when the two nodes are not isolated but are embedded in a network, then this strategy is no more suitable. But on the contrary, you have to act on the neighbors. So this has some implication what Stefanella was saying two days ago. So let's for a while use a little bit our imagination and think that this is a social system. So what happens? That to let the two individuals agree, it, somewhat it is not useful to let them interact, but this is more useful if we act on the neighbors. So if we, uh, have if we induce some agreement in the neighbors or if we simply let the two nodes receive the same information for the neighbors and then they will uh, agree so here the agreement is uh, uh, coming from the fact that node 4 and 12 have the same neighbors so have the same uh, stimuli have the same information from from the friends from the acquaintances and so on even if nodes 3, 14, and 12 are not synchronized. So we don't need that the, the neighbors are synchronized. We just need that the two nodes to synchronize receive the same information. I am three minutes late, so I want to stop here. I talked already uh, a lot, and I thank you for your patience. Thank you very much. Very nice lecture. So please uh, join me. Thank you, Matthias. I I love the conclusion. <laughs> uh -huh. Thank you so much. <laughs> yes, yes, you make a, a very important point that. It's not that uh, they enable them to think exactly, but it's this the ambience you know the Yeah, exactly. exactly yes yeah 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 and maybe they change also you know they synchronize yeah. in a way that they mean to they change but they change <laughs> the, yeah. they, they can tell you also different things but we agree because we we listen the same story. Even if there are different stories from, from, from our friends. Yeah, yeah, yeah. No, uh, I, I love. Very nice. Uh, thank you so much. So, question, question. Sorry, I'm a little bit uh, with the cold today. Mm. Okay, so Miguel say "Thank, uh, great talk." Thank you, thank you for listening. Yeah, yeah, no, it was very nice. Can you give us uh, so the reference uh, is the one that you, if people want to see more detail are the paper that you indicated? The reference on? is also here. Yes, the reference for to our work is this. Uh, uh, is here? This. Ah, okay, uh, great. Okay, it's there. Okay. Yes. So, what is missing actually is the paper by Stefano, but you can find it. It's, it's um, Boccaletti. Um, see si, Boccaletti's uh, physics report on uh, uh, synchronization in complex networks, So it's easy to to find. Okay. Thank you. So, looking forward for the next lecture next week. <laughs> okay, that <will> be the <laughs> It's a, it's a, it's a very nice. Thing. It's very pleasant. I'm here learning things uh, very well explained thank you thank so you. Uh, so the public today is a little bit more shy ah. but uh, maybe it's, it's the, the end of the week uh, some of them had uh, exams the students wise today so maybe there's a little bit charge okay okay, but okay, okay so later question you can uh, I mean students can contact me via email, by email, via email and, and so on and we also have uh, elena Pantele from uh, central super today also we have some newcomers hi elena so um, we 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 see you again on thursday on tuesday next week okay. the same time one o'clock yeah. in rio and six o'clock in, in uh, in Italy or in Belgium or Paris, it is, or and uh, actually it's five o'clock in Ireland. And we have all different <laughs> times here. Uh -huh. So uh, have a have a good weekend everyone, and okay. see you next week. Thank you see again. You. Thank and so you, so you, you will you, you will send us the slides. no Yeah, yeah. Now okay. they are ready. I will send you to you, Stefanel, and then yes, yeah to yes. Okay. Okay. But thank thank you. you. Thank you very much. So. Bye bye. Bye, Valentina, as well. Bye-bye.